It's an extremely hot Thursday. Sisesnar Park elokishini nje sizoklina mattress ke apha. Nabo bayi-2 uyababona, i-back ne-front. Ndiyatesta ke kulowa ba izinto zam zizawuspana njani na. And then nanku omnye. Aba bayikhulu ubona i-front only ne-sides. So sizokwenza abo mattress it's a Thursday. But before man ndinibethe ngenye OOTD engcolileyo, iteki yizi, i-tracksuit yigushi, iskipper, t-shirt, ndiyadlala. So we get to the work real quick. Akho xesha lodlalisa, ushushu, akho mthunzi ke kule yard jo, kusetyenzwe langeni qha, akho ndibitheni, sibhizi nabo mattress as you can see there. Jena nje sabafumisa pha with the chemical andilishiye la bucket under any circumstances livaya nam hlale front seat la bucket. So yeah, so we do it, siyatesta pha isiphakathini siyayibona uba ibamhlophe ka-grand umattress. Usend umattress ku-WhatsApp okanye usend isize, then sokunika i-quotation for free, then we pull up on you sizokwenza the way. So aba mattress by-4 sibashaya boyi-4, i-back ne-front nama-side siyabajonga pha ba-grand kanjani na. Esi span costed less than 1,500. Hit us up.